Te 'peus bet anavezet aze pe pa deu anv deus Moal, te 'peus bet anavezet daou vreur hag a gane aze e Kastell eh? Unan a oa Sisig... Ya, war bras eno. Ya? Me 'veze ket all gantañ. Ah ya? Gant hini kozh. Bet oa Sisig hag Ifig, gwir? Jean. Jean? Ya, Jean oa unan, unan zo ganin bloaz 'oa unan bloaz e oa soudard. Ya. Jean a oa bras ivez. Ah ya? Hag a oa kaner an dra eo. Hag an dra em eus klevet unan hag a verze chañsonioù war ar blasenn pe... E ket en menez. Hein? Emañ verze ket, hein? Nann. Nann, nann. Emañ petra a save chañsonioù neuze pe... Kanañ e fed, quoi. Ah ya, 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 ya. Barbe Breton hag hini, ça. Ah ya. Si, si, go egile. Hag a oa breur dezhañ? Ket, tonton. Tonton dezhañ. Oh, on ket kere non, non. Met si, si, moalo a anv eo. Ya, ya, ya. Oh, me ket lâret se kere nem. Non. Setu Sisig oa e chom e-kichen an ospital, setu oa kamarad tout re oa kamaraded da muiañ, setu Sisig oa mab da d'ar poent-se e veze en Suis petra an dra e brezhoneg parce que soñj Trapid eo ivez Suis Un chef maintien l'ordre 'barzh an iliz da d'an oferennoù ha tout. Ah ya? An dra e oa partout. D'ober petra neuze? D'ober la police quoi, da faire l'ordre quoi. Ah ya? Setu re en droit da gestal. Neuze droit ar gurusted da gestal hag ar re-se. Setu hennezh e dad neuze Ar Suis ar Suis e peogwir ar Suis da droad da gesel e-giz ar gurusted eo. Setu Sisig hini ar bard breton a veze kesel evit e dad. Hag deuet amañ me 'veze gantañ pa bep bloaz Setu me plijadur ganin ober tro an tañsoù lec'h ma plac'h yaouank e c'hell ket ganañ. Ur plac'hig koant am eus gwelet war bordig an enezenn, ur plac'hig koant am eus gwelet war bordig an dour. Peus ket ken Me 'z eas da c'haout en ur grenañ war bordig an enezenn. Hag e kane e-se Bon, quoi, hag hag doubl ket a veze. Ha ni ni n'eo ket ni hon eus mat eo ouzhpenn da se. Me hennezh ma ouze ket. A-benn fin an dervezh e veze e veze an termoù specifik. Ur barrad.